Kota Ao, there's a word that lives in the air. Santai. Kehidupan di kampung ni banyak santai lah, dengan sawah padi, keindahan pokok-pokok kelapa. Selalunya pagi-pagi tu ada kedamaian lah. Selamat datang. Bila hambak tu rendang tu pagi tadi. Masa zaman Kak Siti tu memang seronok sangat. Kami ada main jengkek-jengkek. Santai is how it stays with you in Kota Ao. You don't chase life here, because life will find you here in its own time.